Tere! Olen Tartu Ülikooli Tehnoloogiainstituudi biomeditsiinitehnoloogia doktorant viimase ettekandega küllaltki kursis, aga tegelen selliste tehnoloogia-alaste iduettevõtetega nagu Greenbead ja Relaid. Ma alustan oma lugu väikese tagasivaatega 10 aasta tagusesse aega, mille ühel ettevõtlusalasel konverentsil ütles üks maavanematest järgmised sõnad. Eesti on paik, kuhu tuleksid elama vaid inimesed, kes otsivad eraldatust ja rahu. Sel ajal tundus eraldatus ja rahu väga-väga kehv väärtuspakkumine Eesti jaoks. Sel ajal oli vaja otsida meie Nokiat majanduskasvust, sel ajal me arvasime, et tõeline väärtuspakkumine asub kesklinnas, see on korter eraldatud paigas vaatega merele. Täna me otsime samuti oma Nokiat ja samuti otsime püsivat majanduskasvu. Ja ikkagi mõtleme me väga sarnaselt, nagu sel ajal, kui meil veel kasv oli. Me vaatame ühele ideele peale ja mõtleme, kui palju saab selle ideega teenida raha täna, kohe. Kui palju loob see töökohti täna ja kui suur on selle maksutootlus täna. Palju vähem mõtleme me suurele plaanile. Me võib-olla isegi ei usu suurde plaani. Me isegi võib-olla ei usu, et see suur plaan üldse on olemas. Me mõtleme väga vähe sellele, mida vajavad kõik inimesed maailmas praegu. Mida nad vajavad 10, 15 või 20 aasta pärast ja kas meie suudame neile seda pakkuda. Vaatame siis korraks täna kõiki maailma inimesi. ÜRO andmetel on meil väidetavalt inimesi maailmas 7,3 miljardit. Iga päev sünnib maailma juurde rohkem kui sureb 100 000 inimest. Küsime, mida nad otsivad. Mis on nende Nokia? Me kõik vaatame telekast uudiseid ja me näeme osad inimeste elu. Me näeme, et maailmas on sõda, kuskil kukuvad pommid, inimesed saavad surma. Neid inimesi on 1/50. Iga 50 inimene maailmas otsib praegu rahu, otsib turvalist elukeskkonda. Aga seda ei ole ka vähe. Seda on 100 korda nii palju kui elanik Eestis kokku. Nüüd ma küsin teie käest, mis te arvate, mida otsib iga 9. inimene maailmas? See on juba 500 korda nii palju inimesi, kui on meid Eestis. Mis te pakute, mida otsib iga 9. inimene maailmas? Iga 9. inimene maailmas otsib toitu. See on otseses mõttes. Me ei mõtle sellele, aga tegelikult on see nii. Nüüd ma küsin veel, mis te arvate, mida otsib iga 5. inimene maailmas? Ma võin muidugi mõne slaidiga siia näidata, lihtsalt sellepärast, et tuua graafiliselt esile. Mis te arvate, mida otsib see viimane rida inimesi? Nad on päris õnnetud sellepärast. Seda on 1000 korda nii palju, kui on kogu Eestis elanike. Nii uskumatu meile siin Eestis, kui see ka pole, iga 9. inimene otsib toitu, aga iga 5. otsib vett. Vett, millega saaks süüa teha, hambaid pesta, oma lapsi kasida nii, et nad ei nakatuks haigustesse näiteks. Vesi on maailmas allikas, mis tähendab õnne. Iga selle inimese jaoks sellest populatsioonist. Me siin ei märka seda väga palju. Aga ÜRO andmetel on puhas tarve vesi kõige suurem õnneallikas, kui arvestada seda, et puhta tarbeve puudumine põhjustab kõige suuremat rahulolematust maailmas. Vaadake korraks seda kaarti. Need on ju paigad, kus toimub meie arvates sõda ja kus elavad terroristid. Need on paigad maailmas, kus vett on väga vähe või see on väga must. ÜRO peasekretär on öelnud, et seal, kus ei ole vett, on nafta ja relvad. Ja see on tõsi. Aga hää küll, lähme natuke edasi. 5 aastat tagasi ma elasin 6 aega Keenias ühes väikses külas, kus elas kõigest 42 000 inimest. Neil ei olnud puhast tarbevett, neil ei olnud kanalisatsiooni, neil ei olnud tänavavalgustust, aga mis neil oli? Neil oli elekter, neil oli pesumasinad, neil olid nutitelefonid ja neil oli internet.
Pimedal künal tänaval kõik noored käisid telefoni ekraan säramas ringi nagu väiksed jaanimardikad. Täna mina saan kasutada kuupmeetri vett päevas ja sellel pole mingit tähtsust. Ausutades ka nende afriklaste jaoks pole sellest tegelikult mingit tähtsust. Küll aga tema seal 6000 kilometrit lõunas saab kasutada 10 liitrit vett päevas. Nii siis neil ei ole vett, aga on internet. Mis sellest saab? Kas see on meie probleem? Kui internet on olemas, siis see on meie probleem. See on väga suur probleem meile. Kuidas me seda lahendaksime? Kas ehitame tara? Päris paljud inimesed pakuvad, et ehitame kiiresti ühe suure tara. Sest seda saab ehitada kõrgemaks, on lihtne lahendus, see on kohe näha, tara on olemas. Me unustame sellega, et kes jäävad teisele poole tara. Täna hommikul panite te selga riided, mis on valmistatud teisel pool tara. Täna lõunaks jõime me kohvi, mis tuleb teisel pool tara. Täna me panime kohvi sisse suhkrut, mis tuleb teisel pool tara. Homme me ostame jõuludeks oma lastele viinamarju ja mandariine, mis tulevad teisel pool tara. Ja me unustame sellega ära, et globaalse võrgustiku lõhkumine toob kaasa lääneliku eluviisi languse. Meie heaolu lõhuvad täpselt sama hästi terroristid, aga veelgi efektiivsemad lõhuvad seda tarad. Vaja on päris lahendusi. Ja mida me siis ikkagi välja pakuksime? Mis te pakute? Mis me võiks teha? Mis oleks võlusõna, mis kõiki aitaks? Praegu kohe. Me oleme ju tehnoloogia riik. Kuulge. Kus ühes raha ei aita, me oleme sinna raha päris palju juba pannud, aga puhast vett juurde ei tulnud. Aitavad tehnoloogiad. Andke andeks, aga tõepoolest ainult tehnoloogiad päästavad maailma. On vaja mingeid tehnoloogiaid, mis peataksid kliimasoojanemise, mis võimaldaksid kasutada vett efektiivsemalt ja mis võimaldaksid vältida elukeskkonna rikkumist seal, kus inimesed elavad. Need tehnoloogiad peavad rakenduma arengumaades. Need tehnoloogiad peavad olema võimelised säilitama kellegi elatustaset. Ja praegu vaatab terve maailm tegelikult just selliste tehnoloogiate poole. Väga-väga aktiivselt. Sellised tehnoloogiad eeldavad, et tervik lahendused, mis välja töötatakse, ka tõepoolest toimivad. Selleks on vaja palju tarku inimesi, selleks on vaja koostööd, selleks on vaja kannatlikkust, selleks on vaja pikaajalist strateegiat. See nõuab inimeste vahel usaldust. Ja ma ütlen teile, need märksõnad võivad olla ka asjad, mis on puudu tänastest suurtest korporatsioonidest. Siin poolt ära. Nagu näitab hiljutine skandaal Volkswageniga. Aga tuleme meie enda juurde tagasi. Meie õnneks, jumal tänatud, oleme siin poolt ära. Eesti on väike riik. Kas see on halb või hea? Ma väidan, et see on hea. Selle tõttu oleme me läbipaistvamad, me oleme kiiremad, me oleme paindlikumad. Meil on e-riik, me võime saada maailmast ükskõik kelle oma e-residendiks. Lisaks on meil puhas, rahulik ja täiesti turvaline töökeskkond. Meil on päris hea haridus, meil on väga head teadusasutused, meil on ülihead instituudid. Kuigi meie riiklik panus sinna on olnud väga väike ja strateegia puudub. Ma ei süüdista kedagi. Ma lihtsalt ütlen, et meie seas on väga palju küllaltki hästi tunnustatud kontseptsioone murdvaid iduettevõtjaid, kes sõltuvad meie teaduse, hariduse ja e-riigi olemasolust. Ja mis ometi võimaldavad lahendada midagi maailmas, kus on tõesti midagi väga halvasti. Siin kõneleja on taaskasutatava pesuaine RELA-D üheks autoriks. See on kontseptsioon, mis püüab lahendada pesuaines tingitud keskkonnaprobleeme, luues nanotehnoloogiatel põhineva taaskasutatava pesuaine. See on lahendus, mis võimaldab täiesti turumajanduslikel tingimustel säästa vett ja säästa keskkonda. Ja ma pean siin ütlema, kallis Jürgen Ligi, kui sa mind kuuled, on väga rumal propageerida, et Eesti ei peaks osalema maailma probleemide lahendamisel. Aga veelgi rumalam on öelda, et Eesti ei oska neid lahendada. Küsimus on tahtmises. Ja mina tahan. Aitäh teile!